Depuis 30 ans, Ibiza, au large de l'Espagne, est l'un des lieux les plus branchés qui soit pour faire la fête. Et c'est vrai que nombreux sont ceux qui s'y pressent chaque année pour danser toute la nuit et s'oublier dans de gigantesques dance floors. Oh, qu'est-ce que vous le faites bien. Et pourtant, l'île cache un tout autre visage, Nikos, oui. beaucoup plus secret, chic et bohème, puisqu'à l'intérieur des terres se nichent de luxueuses maisons authentiques, une nature luxuriante et des tout petits villages, Nikos, et blancs un peu comme en Grèce, oui, où la vie est douce et tranquille. Et c'est cette autre Ibiza, celle que les stars adorent, que nous vous proposons aujourd'hui de découvrir. Le reportage est signé Sylvain Meyer. Il n'y a pas que les stars, les gens Bien sûr, adorent. bien sûr. M'emmener ? Évidemment. Ibiza, c'est la fête dans tous ses excès. Sur cette île de 570 km², pas moins de 45 boîtes de nuit. Tous les étés, David Guetta, Bob Sinclair et les plus grands DJ de la planète enflamment les dance floors. C'est pas compliqué, moi je joue dans le monde entier. Il n'y a pas un seul endroit au monde qui peut rivaliser avec Ibiza. Cet homme, vous ne le connaissez certainement pas. Pourtant, à Ibiza, c'est le Français qui monte dans le monde de la nuit. Là donc on a l'entrée principale du VIP. En face on a les box qui sont des petites chambres qu'on loue avec les lits. Son idée, proposer un espace de nuit et de fête en surfant sur la légende de l'île. C'est un concept un petit peu nouveau, c'est en fait un hôtel mélangé avec un club à l'air libre. Donc on peut retrouver un peu le concept d'Ibiza il y a 30 ans, danser sous les étoiles ou sous la lune ou sous le soleil. Ibiza, éternel mélange entre la fête branchée et le retour aux sources. Depuis toujours, l'esprit bohème y est très tendance. À 200 km des côtes espagnoles, comment l'île cultive-t-elle son image de destination bobo chic en plein cœur de la Méditerranée? 7 h du matin, dans l'un des plus jolis endroits de la ville. Des murs ocre, des tables de bistrot et un patron aux faux airs du peintre Dali. Bienvenue chez André, il tient cette viennoiserie française. En 25 ans, sa boulangerie est devenue le comble du chic pour déguster des croissants au beurre à la mode de chez nous. Il y a Tommy qui vient de se lever, bijoutier, et les autres qui vont aller se coucher après une tournée dans les boîtes de nuit Ibicenca chaude. Sa fortune, André l'a réalisée en surfant sur le business de la fête. Vendre des croissants au fêtards du petit matin, il a profité de l'évolution du tourisme sur l'île. Il y a beaucoup d'endroits, il y a 33 ans, des criques qui étaient désertes, il y avait une construction à droite, une construction à gauche et rien d'autre. Et maintenant, il faut vraiment du fric. Alors il y a 25 ans, on pouvait passer ici des moments très agréables avec pas beaucoup d'argent quand même. Mais si aujourd'hui le business de la nuit fait la renommée de l'île, les lieux et l'esprit d'Ibiza ont peu changé depuis 40 ans. Longtemps, Ibiza a été le lieu de villégiature des artistes exilés pendant la dictature de Franco. Dans les années 60, une petite communauté hippie s'installe sur ce bout de terre et impose très vite son style de vie. Depuis, nombreuses sont les stars qui sont tombées amoureuses de cet Éden. À commencer par Julio Iglesias. Propriétaire d'une maison, le Latin Lover a fait la renommée de l'île avec ses fêtes. Dans les boîtes d'Ibiza, il a même enregistré nombre de ses albums. Aujourd'hui, ils ne sont plus qu'une poignée de hippies. Maura et Jean sont arrivés d'Allemagne en 1965 pour vivre en communion avec la nature. Ils vivent encore sans eau courante ni électricité. C'est de plus en plus dur pour nous les hippies de rester ici, avec très peu d'argent. Mais si eux sont encore sur place, c'est qu'ils ont su s'adapter et surfer sur un créneau porteur, la vague hippie chic. Maura et son mari sont reconnus en tant que créateurs de vêtements. Pour nous, ça va, parce qu'on gagne de l'argent.
Il y a de plus en plus de personnes qui viennent ici dépenser leur argent. Depuis 5-6 ans, il y en a de plus en plus. Précurseur, le couple a été suivi et le look 70s fait fureur sur toute l'île. Allô la France. Ciao. Laissez las dahlias. Come on. Chic. Partout, des marchés hippies proposent aux clients des robes, des bijoux, des tatouages, de l'encens. Et cet esprit bohème, certains le commercialisent même très cher. À quelle heure ils partent et à quelle heure ils ont besoin de la babysitter? Serena est directrice d'une entreprise de conciergerie de luxe. Son métier, assister les riches touristes en quête de maison, de loisirs ou de plaisir. Son fonds de commerce, vendre l'image bohème d'Ibiza. Le côté hippie d'Ibiza est très important car c'est ce qui crée cette énergie incroyable qui rend l'île unique, tellement différente des autres destinations européennes. Et pour convaincre ses clients, l'île offre à Serena des arguments de poids. Partout, Ibiza regorge d'endroits isolés où l'on peut vivre proche de la nature. Un esprit hippie, oui mais pas trop, car les clients de Serena veulent avant tout du luxe. Aujourd'hui, elle nous emmène dans une villa qu'elle loue entre 10 000 et 30 000 euros la semaine, selon les saisons. 6 chambres, 2 cuisines, un grand salon et surtout l'élément indispensable à Ibiza, la piscine, avec vue. Ici, vous avez la terrasse, les fauteuils, la machine à glaçons et puis là, la piscine, avec vue sur la mer. C'est comme un hôtel privé pour 12 personnes. C'est pas mal pour ceux qui peuvent se le payer. Conséquence, les jeunes stars branchées se bousculent sur l'île. Jad Jagger, Paris Hilton, Jamiroquai, David Guetta. Toutes ont des maisons plus prestigieuses les unes que les autres, cachées dans les collines, derrière des hauts murs, au fond des chemins, loin des clubs. Une certaine idée de la vie de bohème qui se ressent particulièrement sur la plage de Beniras. Voici l'endroit où les derniers vrais hippies de l'île se retrouvent sous les flashs des touristes tous les dimanches et depuis 40 ans, ils viennent célébrer le coucher de soleil au son des djembés.